بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Watukufu Waislamu wa ile siwa la Ngazidja, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi ngaridjihundrao harumwa mdji wa Paris harumwa Farantsa, wakati ikao mdjo kaende mongoni mweze kapitali zahe dunia, ngarionao zindji, ngarishiyao zindji, lazima ridodjo harumwa omtsango wa upanga no ushungu uhura wahe Ngazidja. Ebe nge, mwambiani uka ngaridjo dja pvanu, rihambe zakiri ne zatsukiri, rikari unikana rendez-vous yaheze samedi neze dimanche, sha nge dingohi ye bahari djo hamo. Hauka pvaha ngasi hazini, sha nyi mndru ngena telefoni yahahe ngudungo ezidjiriyo Moroni, no harumwa emidji wa ezi yahe Ngazidja, ne midji yahatru, ne masiwa yo mane. Ebe nge kwezi rika hazini, riono e journaliste muhulu masiwani, Ubeidillah Mshangama, hawonesa ukaya Fahami, Prince Ibrahim Fahami, ikao haka candidat, haka ministre des Affaires étrangères, haka wavocat, haka ministre de la Justice, ye haka député. Ze place izo pia katsustehilwa, baada ya ziperdre, haredjeyo harumwa ye hazi yahe yasoma, wavocat, yumkinishihana ukaya ngapvo mfundi ya viole mwana, ye affaire yendo mahakama, yende ngena mzilwao, pvaparihana wandru wa libérer mfundi ya viole mwana. En tant que wavocat, en tant que père de famille, en tant que dhwamana, mndru yaka ministre de la Justice, en tant que mndru yaka député, yavotewa, hein? Yaka candidat wa président, yatowa ye moyo ko wandru wafunguwe mfundi wola wafanya nayi, yapvo karitsuona, sa ndo rilo pvondze, karitsuone foti, yahuke mndru uwo, ngapvapangwa mpango ukaya yatuulwa, ha? Enkandu ya uhwe hazi yatsifanye ndrongo za uavocat ho masiwani, izo nda zila namwambiani ukaya, mfanya mbwiri horenge indépendance, izo nda zila namwambiani ukaya, entsi nge zomao, izo nda zila namwambiani ukaya, entsi nge rumwao ni malaba, matswi, watsona akili. E foti ngiyo ndahupvi yapvo. Eka Fahami, Eka Fahami, avocat, père de famille, candidat au président, député, ministre de la Justice, yaka ministre des Affaires étrangères. Ze hazi yazifanya izo pia, Mngazidja Isilamu, Yale Tsandra mdjini, Ufanyo hazi ulo na expérience, hotsoka yapvo yamba hukaya, owandru wafunguwa, emfundi, ya viole mwana, ya affaire yadjo mahakama yatsuhisa, apvo wafanya nayi, karidjelewa, koishiya commentaire ile ukaya, ngapvo dossier ipangulwao, ipangwao yatolwa, yatsike wavocat tsena harumwa lesiwa la Ngazidja, yatsike wavocat ho barreau de Moroni, yatsike wavocat harumwa Komori, bonduza, rundwa ni heri, entsi yotsoka na malaba, e mafundi malaba, ha? Owarumao malaba, ha? Owanazioni malaba, owandru waume malaba, owandru washe malaba, owanazidjana malaba, owandru waduhazi matswi, she mndru ulo Komori ulo na akili Azali. Ye mndru ulo Komori ulo na akili Kiki. Ye mndru ulo Komori ulo na akili Humadi Mshangama. Ye mndru ulo Komori ulo na akili Belu. Ha? Ebe nge, na mundre mahala mndre pvehe sontsi. Ba wandru walo Komori, walo harumwa lesiwa la Ngazidja, kwatsi d'accord, si wandru rilo pvondze, karitsi d'accord. Rimwambiani uka karitsu yenga ze isimu zahanyu, karitsu yenga midjini hanyu, karitsu yiviwa na ze poste mlo nazo, karitsu yiviwa ne majumba, ne magari, ne makatikati. Ha? Ne misafara, msomesao wana, mwendo mo lopitali, mlipvo trasi, mlipvo mtsana, mlipvo masihu, mapesa gogo, nyumba gogo, magari gogo, eni mwandzao wamfanyao, sho wabaki yapvo watsodzipvana mo, wabaki yapvo waro baharini, wabaki yapvo watolwa ho ntsi dju, wabaki yapvo watsibuwe matso, ha? Wabaki yapvo watsirongowe, eni mana rambao ukaya, rika udjo tangani, uka we Komori, irende hatima. Uka wandru waka Komori ndo wandru washe wenda Place de l'Indépendance, wandru manifeste, watrilwa prison, wajujewa, waulwawa, pvatsuparihana wandru wawasaidia. Le suala ilo, eni mndru udjo one video inu na ipartage yadjuze dunia. Ha? Wandru we tarjamu, Kingereza, Kiarabu, Kishinwa, Kiswahili. Eni Mkomori utsuelewa irongolwa Kindzuwani, Kimaore, Kimwali. Epvanu Fahami. Ha? Prince. Fahami, wa Said Ibrahim, père de famille, avocat, député. Tsi ndo tsoka yetso ndo me wadja usha yevotewa ni Itsandra, yevotewa ni bavu yahahe. Katsustahilwa. Ha? Katsina sheo. Izo yahamba kazidjadunga ndzia, wakati amba ukaya, hantsi ke mfundi ya viole mwana, hafungulwa, raye djajujewa, apvo ya feri pviri nayi, badi rundrwa ni heri, salama ndjema. Mungu nahifadhwi Komori, Mungu naunue wandru walo harumwa lesiwa la Ngazidja, Mungu nahifadhwi wandru walo lesiwa la Ngazidja. Eni mndru tsudjo vungua Azali ne parti yahahe, ne ezi yahahe, yapvo yetsi Silamu, yetsi Mkomori, yetsi Mngazidja. Ha? Lisuala ilo, ngalidjibu habari nayi, ngalidudusao, tsi ndrongoo le mndru zamba pvanu walo wandru waili. Ebe nge kwezi. E janibu yeshiyo harumwa mdji wa Paris, harumwa Ifarantsa kamili. Ne lesiwa la Maore, na La Réunion, na Sénégal. Ha? Na Chine, na Corée, Angleterre, na Allemagne, ndo harumwa ulimwengu, Arabie Saoudite, Iran. Ha? Ndo mahala ni mlono wangu, wamnikao ne politiki mbi mwandzo mdangamize ntsi. Oke politiki irumilwa o Komori apvaha, ila politiki ya Arabie Saoudite. E politiki irumilwa o Komori apvaha, ila politiki ya Rusi. E politiki ilo Komori apvaha, ila politiki ya Hejifu, ya Israel. Okayo kapvana mndru ya buwe hanywa, eni mndru ya buwe hanywa, etso tilo mzingo hanywani. Iyo ka unopoza, nde mana ramba ukaya, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ebe nge reka udjo tangani, ukapvo tangani, ufu mndru. Hakizo mwamba leo, kadja parwa mbaba hanu, kadja deya, kadja dharau, kadja menya. Sha hamba wandru wafunguwe mfundi, ngamrepete, ngamredjeyi. Wandru wafunguwe mfundi, ya viole mwana mna janahe. Rahe ya feri yenda jusqu'au bout, apvo wafanya nayi. Eya we yafanya ifoti. Fahami, eya rongowa, ukaza ngo sibiri nayi. Awe yafanya ifoti, nde yafunguwa ifundi. Awe yafanya ifoti, ifundi ya viole mwana. Ebe nge pvanu bese mi ngamdjibiwao, ngani d'accord. Iyo nde mana ikao sisi, wazee wahe ya danemila. Si wazee, maramu. Si wazee, wanazioni. Si wazee, mafanya ada. Si wazee, randzo idini, randzo isheo, randzo imila. Ngaramba uka naritsanganye magora, narike pvadzima, ridjiprépare. Be nge sisi katsutsaha u ministre, katsutsaha u président, katsutsaha u député, sha ndo tsodo hamba uka ça va pas, ça va pas. Ndo tsodo hamba uka ze ndrongoo kazitsuhenda, nge bidio ze ndrongoo zende. Ndo tsodo kubali zafanyishihano, ndo haraye zafanyishihanayo. Ndo mobilize, walona nvu, walona magari. Ha? Walona mahamishashi, wadjoshinda wabaki omidjini hawo, wabaki omidjini hawo wa manifeste, na wabaki omidjini hawo wa manifeste. Hauka idunia kena ukiruka Komoro. Ndo problème wakati ikao kapvatsi ntsi idisao. Idunia kena ukiruka Komoro nge tabi hawo, wakati ikao kapvatsi mndru wa mlemandza ambo ya Allah, ya Allah. Kapvatsi mndru wambo ukaya nasaidilwa, kapvatsi mndru wambo nkodo, sha wandru pia ngwa wedunguni. Nge bidiyo, amredjeyi. Eka wandru walawa udjumwani, hayini wandru wabaki omdjini hawo, wasome uradi wa Subuhana, wasome uradi wa he Kurusiyu, wawapvize heni mndru rendo Komoro nayi, Mwenyezi Mungu amweshe shari shahe. Ha? Suwa nde djumwa, wandru walawa udjumwani, suwa nde djumwa wa dhuhuri, awe mfumontsi, awe mfumbili. Hayini wandru watsola omdjini hawo. Mtsambe ngamrengao magari mwende Moroni, mwende mwaretwani wontsi. Mtsambe ngamrengao magari mwende harumwa Place de l'Indépendance, mwende kika mbulwa mwahenda, ola rengwa, ola rengwa, wasa wabaki wandje mondani wa bwandaye. Eni wandru watsola omdjini hawo. Parce que heni mfumontsi, heni mfumbili, heni djumwa. Eni wandru watsola wabaki omdjini hawo. Mvwariye mataximani, pvatsike taxi djo roha, pvatsike minibus djo roha. Ewa na mondonda, monduza. Bali nyi wapviya vwa ndzaya, bali nyi wapviya vwa nyora, nyi wapviya vwa hidza. Ha? Pare zimenyeha, kapvatsi mwenje, kapvatsi hazi, kapvatsi salaire. Hotsola omidjini hanyu, mfanye manifestation, mgrève omidjini hanyu. Uka ngaritani hawo, sha si rilo pare, rifanyo hazi rilipvwao, ha? Rilo na nyumba rilalao, rilo na madji riyelao, rilo na mapesa mo banki, omalahoni, omahoshoni, mndru halipvo tasi, halipvo mtsana, halipvo masihu, ridjiwe heni ndudje rifanye grève. Ridjiwe heni ndudje rimanifeste. Bunduza, kolo lilo mndru, kolo lilo mndru. Yo nde maana Président Azali no wahahe, wamtiyani pasheni, wamtiyani ngamani, wamtiyani harumwa bouteille, wabaza, wo ngwaondo, ngwaishiyo kikolo, nyumba zilo kote, marindini, magoba, mbwa, ngono bouteille za mvinyo, ha? Wala shashe mrondo, Mapesa à gogo, voyage à gogo, pvanu mtsoka iho, mfe ha ndzaya, mfe ha nyora, mfe ho tahalivu, mfe ha nkudi, mremwa ne palu, na pvo mabani hanyu wananyanyu mwadjuwa, wao tsi wandru miongo, sha wandru 10. Badjini mndru mdzima, Belu. Mbude mndru mdzima, Kumadi Msaidie. Hamahame mndru mdzima, Mbeni. Mitsamihuli mndru mdzima, fulani. Esi sisi tsiritsona mndru. Moroni Kiki. Bonduza. Haini wandru na bako midjini hao be nge nde midji itsone maministri wao, be nge nde midji itsone maministri wao. Na bako midjini hao, rirépéter ze ndrongoo zinu hata kamtsishiya. Leo ye mndru wa opposition ndo Hamahame. Natsuambiye Hamahame, au yambiye wa Mbeni, wabaki Mbeni. Ye mndru wahe opposition ulo Mbwakuu na Shezani. Natsuambiye wa Mbwakuu na wa Shezani, wabaki Mbwakuu na Shezani. Ye mndru wa opposition ulo Mitsamihuli. Natsuambiye wa Mitsamihuli. Ngodjo kuwa mndru Azali kwana kubali. Sha kamna hundra dhambi, apvo kamdjwara wahitoka, kamdjafanya coup d'État. Ye wanu kamtsundra tandru kume otso bako mdjini karwa swala ya dhuhuri. Kamtsundra tandru kume karwa swala ya djumwa bako mdjini hanyu. Mwafilme, mwatsambaza harumwa dunia. Uka riswali djumwa rimanifeste. Riswali ya dhuhuri rimanifeste. Ya mfumbili rimanifeste, ribako midjini hatru. Kapvatsi mndru otowa mapesa ya mtreni magari ni mwende Moroni na mbaki ho midjini hanyu. Ha? Na mbaki ho midjini hanyu. Ha? Pvona wakati emvua yo uzindza, pvona wakati kwe emvua yo kizindzi. Ngamnyesho harumwa guerre. Ngamnyesho harumwa terrorisme. Hauka pvanu sirikali ngwafanyo terrorisme. Kapvana mndru yazilwa atsirongowe. Kapvana mndru yazilwa atsirohe. Kapvana mndru yazilwa watsiwonane. Wamba ndo uwadi, ndo uwadi, sirikali d'accord, sirikali udjuwa kwamba tsi ndo uwadi. Wakahandza wamtreni shivani, wakahandza wamdzini namo, wakahandza wambeni zihanywa, wambeni mashiyo, wamwone matso, wafanye zo wakahandza, wafanye zo wakahandza. Na nyinyi namretse parapara, namretse parapara, ba izo mwambao, kazina uraisi mbaba hanu, itsoka yontsi. Eka ndo tsodorongowa, ndo tsodorongowa pvatsina hamba, kapvatsi djuki. Baada yapvo, tsiparwa pvanu wazo wahe Ngazidja, nifereshe wandru walo Marseille, okapvo yarika rifanya video pvanu rimonesani ukaya madhwamana mayili walo Marseille, harumwa ze daula za haki mbili zilo Marseille, si ngasi mahala ya droit, ngasi mahala ni ya haki, ngasi mahala pvalo justice na liberté. Harumwa semaine na ntsihu, pvwaka daula mbili za haki, harumwa mdji wa Marseille. Ngwadjeliyawo sheria, na ratsende mfumbili, wa harumwa mishindano midzima, ukapva tsi ndo amba mbwana, ukaka mwamba mbwana, wao walwene yezi kwafikiri uka yo guerre. Nisa mdjo hamba mbwana, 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 yo guerre. Na mwambe ukaka si harumwa mishindano. Uka mamba mbwana, mulwa piya mfu. Mamba mbwana, mtolwa pvo ntsi djuyu. Mamba mbwana, mtolwa prison piya. Na mdo hamba, ngasi harumwa mishindano, karitsuelewana. Esirikali wakahamba balbala. Apvaha ngwashandji, wamba ngapvo wandru wandzo video. Esirikali wandru wamba pvatsike mdru djo tsa balbala hunu. Pvatsike mdru djo tsa balbala hunu. Apvaha washandji. Ngwambao ukaya ngapvo wandru wandzo video. Hazila mwambao harumwa net. Ne mabundjiliyo. Ha? Ngasi harumwa mbwana, ngasi harumwa mbwana, ngaridjo paro wandru, ngandzo ridécide usiku. Mfungwa piya. Hayina mdru shinda abuwe hanywa hafungwa. Hayina mdru shinda abuwe hanywa holwa hafu. Hayina mdru shinda abuwe hanywa hatolwa hozimu habaliliwa. Hayina mdru shinda abuwe hanywa hatolwa masiwani. Yapvo dje? Hayina wandru na bako mdjini hawo. Hayina wandru na bako ntsi dju hawo. Hayina wandru na bako harumwa préfecture ya hawo. Sha ndo wandru djuzana. Ha? Uka le 5, le 10, le 15, watso d'accord ne viol ifanyiwao harumwa lisiwa la Ngazidja, ngari manifesteo. Be nge karisi d'accord ne sirikali. Ha? Karitsu amba uka ngari contre sirikali. Sho wandru watso d'accord ne mahakama, heli watraité wana, ngari manifesteo. Walo Moroni wabaki Moroni, walo Ikoni, walo Mbeni, walo Shezani, walo Bandamadji na Domba, walo Washili Dimani, hena ndo bako midjini hawo. Hasibabu ye mahakama, katsuendesa ze ndrongoo heli ya lazimu. Ngaredjeyi yo suala raliona pvanu leo. Pvende wandru ntsudjini wakaurumia ada na mila na sheo na usharifu na utrengwe. Hauka pvanu mndru woyi, mndru woyi, inu nde dini. Emndru woyi, shini sheo. Emndru woyi, nde ada ne mila. No mahala mndru yazaliwa, ne ze nyandzo za mndru ne mwananya. Eka leo ntsudjini wondrwa ni muhima. Ha? Engazidja wande ntsudjini. Apvo kwatsu yenge sirikali. Yo ndele bumbwa la kikomori. Kidjabidi ministre ya manifeste ukaya ngu défendre sirikali hasibabu nde notabilité wenda ntsudjini. Na mwende mwaone wa Mbadjini. Ha? Wambadjini wafanya cinéma leo, wafanya théâtre leo. Ukaribila nde Pemba ne Ngwengwe ne Tsahidi. Ha? We Mbadjini ya hawo, wa contre wakairwa he Mbadjini, wabalwa ni Fumbuni. Ha? Wende Ntsudjini. Yende mana ra umambe mnuka Komori ngezo mao. Esa mdo na sirikali, ni le jeshi, na magarde corps, na majumba, na fedha, na mbwiri na lhaswiri. Wandru kwatsahe mila, ndrongo mila wadjofanya, yo tsi nde sirikali. Sha ngamwandzo mtarumwe sirikali, ha? Mfanye zo mwandzao, mwambe zo mwandzao, mtarumwe dini, mfanye zo mwandzao, mwambe zo mwandzao. Irudi apvaha mwandze mbloke mila na ntsi wandru watsambe izo, izo wandru wazirithi. Ngati ndo wakati mbaye tabu yatadjonda leo, na Yusufu Bidjoni. Ha? Nize feke ndza mrashi mbwa nkuu, uka ndo wakairi wahe Ngazidja. Ha? Nize feke ndza mrashi mbwa nkuu, wao ndo wakairi wahe Ngazidja, wawaniya ze ntsi zahao, wehantsi ze mwa zahe Ngazidja. Ye sirikali mbali. Emila na ntsi mbali. Ye dini mbali, emila na ntsi mbali. Ha? Ngapvo esheo, ngapvo edini, ngapvo eyada, ngapvo emila, ngapvo ze kapitali, ngapvo emidji ya yezi, ngapvo ezinye, ngapvo ezentsi, ngapvo ze préfet, zo nde shaumba entsi, sha kena kutsokiri, ntsi ya kamili, daula ko ya kamili, itsokeni mndru tsudjwamba Azali mndru mhuu, tsudjo kulwa shehitswa. Eni mndru djwamba Azali ngurendo nayi yatsofungwa. Eni mndru tsudjoke parti ya Azali yatsodzihwa na mo, yatrilwa djini ya na roho barini, ngwanduza, badi mndru ani heri. Mwenyezi Mungu nahifadhwi wandru walo Komori. Ha? Nguna wanike mvua, yawanike weu, yawanike shahula, yawanike madji, yawanike mapesa, yawanike hazi, yawanike mwele wandru baba ni harumwa dziro. Ha? Izinu zilanda? Pvoko hata Maka kazidjake helinu, Madina kazidjake helinu, kapvatsi ntsi harumwa dunia, ha? Hata Afrique du Sud, owadi wakahulwa wano wankudu, kidjake helinu. Hata Palestine, waulo waone madjifu, kazitsi helinu. Iho tsoka Ikomori ketsokorengwa otaji, itsoka Azali ne parti yahahe, ketsoka sontsi pia tsoka d'accord tsi nao haba, epvo tso d'accord tsi nao. Ha? Emana mtsu ambia mfaume wahanyu, yaripara Mtsudji, yarinike kafedi, yarinike zibahasha zatru, si Ngazidja, si notabilité. Ha? Namwambie président wahanyu, yaripare Mtsudji, yaripare Place de l'Indépendance, yabaye ze mbi yafanyao, hauka yapvenge pvala nge mfaume mdji, hadjo do stehi mbapvi. Sha emana tso stehi mndru ndizo yafanya. Emana tso stehi mndru ndizo yafanya. Yapvo namwambiye, yaripare Mtsudji, au Beit Salam, yarinike zibahasha ne kafe, ne zekaneti, wakati ila ngudjo dorongowa kindru baba. Uka ngena maha mindji, sha nge motro. Irudi tsena hazingiziwa ni watoto, ne Kikomori ni mndru ulo pvahanu. E Kikomori, ulo ne mndru woyi nde Tasbihi, ulo ne mndru woyi nde Bakwera, ulo ne mndru woyi nde Mharuma. Yapvo, ye ustehi mwananya, ye ustehi nduhuze, ye ustehi alahule, ye ukaso fahanda. Sha kudi unikwe Fatiha. E Fatiha yahe mnashioni, yahe Sharifu, yahe mndru mduhazi, yahe mndru wada na mila, sha enyi hindri. Enyi hindri. Ha? Renge kabjari mwambie nukaya, ho tangani, mfu mndru nande za fahami za leo, uka ngutolwa, kana uka wavuka tsena, baha défendre mwana aviolewa, ni fundi wahe, uka wafunguwe fundi, wareme nayi. Raka ujari mwambie nuka, raka ujari nomonwa, idi wahatru, djuza deni ba wandru waka Marseille, wa suluhu, e daula ya haki ngiyo ndzima, ze mbwana ndzima, sha ri sudwamba bwana, ndi mishindano. Oko opposition kwatsi wamba bwana, bwana, ngaridjo urema, ngaridjo urema, waremwa pia. Ngaridjo uwana, ngaridjo uwana, waulwa pia. Na ndo hamba mishindano, kika ramba bwana, e sirikali ndo walo na bunduki, ndo walo na mapesa, ndo walo na prison, ndo walo na magari, ndo wamba ono renda. Sha tsi opposition otso ndo hamba, otso ndo hamba. Opposition lo Komori ndo wandru wazade, wao ndo wasubuti wenda Place de l'Indépendance, wenda manifester, warengwa pia, watulwa prison, wasakadiwa, sakadiwa, no wana hao, no wana mahao, no wana mahao. Epvenge, rendo vwe humonwa idi mwana ozade watru Marseille, ramba ukaya za undra fahami, zitsambwa pvahanu, zo katsina wajibu, katsina haki zifanyishe. Oka fahami kana mfanya wavuka tsena, baha défendre mwana ya violewa ni fundi wahe, hazamba uka kapvadjapvira haki. Yapvo yadjo lazimu, yatsifanya hazi tsena, nde yafunguwa ifundi. Ha? Nde yafunguwa ifundi. Yadjo lazimu, yaye hazi nkudu nde ya viole. Sha tsi nde wavuka, ya maîtriser dossier, tsi nde père de famille, tsi nde mndru yaka ministre des Affaires étrangères, tsi nde mndru yaka ministre de la Justice, tsi nde mndru yaka député, tsi nde mwana yazalwa Itsandra mdjini ne Itsandra ya hula na hula. Tsi nde mwana Mngazidja udailiyo wa Komoro. Kwali inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Komori katsiko rendwa malaba sontsi, rendwa matshu sontsi, rendwa mapupwayi sontsi, rendwa mnamvu sontsi. She mndru udjuwa wakayi uno Komori Azali no wahahe. Rundrwa ni heri. Emenge. Rimwambia no kani ze samedi ne ze dimanche, sha ngamdjo uka harumwa mdji wa Paris unu, ye masihu yadja, sha ngiyo hama pvandru rilo midi. Ze rukunga zihomo hudja, uka ngapvo djoto, wanangu wa upvondze, ngaso malahoni, ngasi djumwa tso sterehi, ngasi djumwa tso hula, no hunwa, no burudishe miyo, ngudjela wandru walo Komori pvao wake hama ndasi, wakena nyumba ndjema, wakena hazi, wakena mishahara, ha? Wakena shahula, wakena madji, wakena mwenje, eni mndru akene docteur wahe. Eni djoka mwadendi yaone docteur wahe. Ba mongoni mwa ezi ritaabishao, ndo uka masiwani, ile indépendance ya ndrabo, kapvatsi shahula, kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi médecin, kapvatsi justice, kapvatsi shiliyo. Sha wandru warendeha mafavali wontsi, wandru warendeha zidjundriye wontsi, eshirumishi hawo mvuyu, eshirumishi hawo ukaidi, eshirumishi hawo kufuru. Ha? Ngapvo wakaidi djana, wamba zidjo djiri, zidjo djiri sha etournante ketsu shandjiwa ili warume, Mohamed Ismail. Leo walo Ndzuwani kwatsina droit yo zamba ba mfanya sharia. Ye sharia mfanya nyina ndo. Ngapvo wamba ukaya Sambi ola mfulwa mbe. Zo kazamba, mriselamu kamba mriselamu hama ndayo kaye mbe. Ba wakahandza warume. Ha? Leo pvatsike mndru djo rongowa, walo harumwa opposition, pvatsike mndru djo rongowa, na nyi djana mrongowa. Ha? Pvaka ma philo, pvaka ma ingénieur, pvaka ma technicien, pvaka ma médecin, pvaka ma avocat, ili mrenge hezi. Sha leo mlo nayo, wandru pia natsoka matswi, wake mnavu, wake pwapwayi, ha? Ili mtsobake hezi hata mdjimdje mfu. Epvenge, ketsina mana ramba zindji, hauka ezi za rudjo isha mba habari, ngamdjo renga za nteni zinu, ili rimoneshieni, ndo ukaya wazee wahe Ngazidja wafanya appel, ili ricontacte mzee, rike pvadzima, rishiliane, riharaye ze mbi, rikubali ze ndjema, ristehe dini, ristehe ada ne mila, ne sheo, ristehe wandru wa duhazi, ne ze maskini, ne zirewe, na udomba dua, he karama he bismillah, he karama he miswahafu, he karama he misihiri, he karama ho wandru wendo hedji, he karama ho wandru wendo Maka na Madina, he karama ho wandru waswali taraweha, no waswali ze sumu, ze swala za suna, wandru wadhulumu Komori, Mnyezi Mungu na wadhulumu. Hoka Komori, ngapvo maskini, ngapvo zirewe, ngapvo ma handicapés, ngapvo wafumatso, ngapvo wandru wontsi, ama natiti. Wandru wao pia kwatsina mndru warandazi. Wandru wao pia, e daula ya haki ngiyo yendelao mbio. Wandru wao pia, le tengwe la ada na mila, latrendelwa ne mzee yo harumwa mdji wa Paris unu ngariwendelao mbio, ngariwafikiriao. Rimwambia lile suala la handani. Ndo pvunguza omshahara wahe président de la République, omwatie. Ndo pvunguza omshahara wahe ma directeur. Ha? Ndo pvunguza omshahara wahe ma ministre. Ndo uziye magari mendji mendji ne ze dépenses zindji. Pvake minibus, indo warenga wenda hazini no waredjeza. Sha Mungu ni kwa katikati. Lende la pvwembe, lende la haulie, lende la reme kuni, lipvahize famille lende hula, essence ila pia he sirikali. Na pvala ngena salaire itso ntsashi, ngena gari litso titi. Hafavorize ze famille zahe pia watra hazini. Hawapvahiza ngwao Ulaya na La Réunion na Mayotte, mwandzo ike hanyu no yotsi ya hanyu. Kamodo harumwa neti mwaona, mwaratsoka bwabwa. Pvapva ne ma Européens, ngwamonao ni mafavali. E ma Européens, wandru wakulu, ngwamonao ni makabwabwa, ni mlonezi. Sha tsi nde ze maskini sikizi lo pvontsi. Mrilemeza, mrilemeza, ngarono haya. Ha? Nekena mwa rudone ze double nationalité, sha kana udjuwa rishandjo mwinyili, ne ze origine ho razaliwa. Ha? Ngazi dudu somo, ngazi djibu habari nayi. Twabiya ilo Komori, twabiya ilo Ngazidja. Mndru atsirongowe, mndru atsibuwe hanywa, mndru atsende pvahanu, mndru atsambewi, mndru atsambenu, mndru atsambe ngazikiriyo, atsambe katsokiri. Ha? Mtsongeza walo nzo mali kwana hundja, kwana paro djo hundja. Ebu ma kwatsudja entreprise hali ngedjo dja leo. Kapvatsi mndru djo dja ipva ndo salanda. Kadhalika djo buwa hazi iho Komori iho. Pourquoi mwaka udziyo wa Maore, no wa Mwali, no wa Ndzuwani watsendo ambassade de France? Ebu watsu henda mundru ndi. Enge wende mdjo tswa ndi. Ha? Uko wala makafiri sha ngwaona imani. Tsi zamba djana, wadjo nikwa madji wanwe, wadjo nikwa shahula, inu ndo mwana mtiti adjo saidiwa mapesa, wadjo enda waeleze situation ndziro ho wana hawa waratsi pvondze, yenyi hindri, yenyi hindri. Bo nduza, rundrwa ni heri. Mnyezi Mungu nahifadhwi Komori, nguya unu Waislamu, Mnyezi Mungu ahifadhwi wadzadze hatru walio wandru no wanashe hatru, no wababa, no wadjomba. Mnyezi Mungu adjaanlie amani idje. Mnyezi Mungu yatowe madhwalimu, mayahudi, makatili. Mnyezi Mungu yarinike ekipu idjo kana imani, wadjo partager mapesa, ne heri, wadjo partager ye dini wandru wakubaliwa waifanye, wandru wafanye yada, ne mila kwa Komori leo, waremwa punition. Oka wakalantsi ze madjilisi, wakalantsi ze ledjeleo, wakalantsi ze wendo Maka, wakalantsi ze zaka. Pvahaza linu wanaha, linu wanaha, wafanyizo wakahandza tapvaha, yo trop tard. Hayini mdru bwe hano mdru muwa yafe. Hayini mdru kana akili raha naye mdru muwa yafe. Yo nde mana leo yandzo ya msakali, eni mdru bwe hanyo. Hayini mdru kana akili raha na Azali kana kana muwa. Hayini mdru kana akili raha na Azali kana bwe hanyo. Hayini mdru kana akili raha na Azali kana uka hazini. Okeze ndizo yoyo yatsahao. Katsuono kake mdru hazi, ima haendjeza, yadjihifadhwi, yahifadhwi wana, yahifadhwi ne mdru mdje ne ze famille. Sha na mtsala warara. Hauka Côte d'Ivoire, Gbagbo ne mdru mshe wadjudjewa, wakaudjudjiwa harumwa Europa. No haka président haka izo yakahandza, no fanya izo yakawandza. Sha kapvana shadja shitsohenda, kapvana shadja shitsohenda. Shabaki ngamrépéter, ndo mobiliser, ngamdjo ndo djamana imadjiyo ne mweshelezani, ukaya mtsameho ka ngamwendo Moroni, heni wandru natsoba ko mdjini hawo, heni wandru natsoba ko harumwa préfecture hawo, mshinde mwambiye mazofero, wandru wahize taxi, neze minibus, pvatsike taxi au minibus djo enda Moroni. Walo Moroni wadjo risamihi, na wadjidhuburi, unaelewa? Hauka nge walo Moroni wadisa, zintsi nde zadjo rihundra. Nge walo Moroni wadisa, zintsi nde zadjo rihundra, sha kwa wahara. Mwanadamu kafuka no mbili, tsofa ka ndzima bahi, ye mtsodjo ulwa bure. Ha? Ndo tsola ambao ka ngaritabihao, kapvatsi shahula, kapvatsi madji, kapvatsi unono, kapvatsi justice, kapvatsi likoli, kapvatsi ndziya. Yapvo ngari ya shoro ndedje siwasaya. Zinu ngezo piya kapvatsi wadjo daza. Na nusuwali walatse, wanwe, watwe, wavaye, watuwe. Zinu ngo piya kwa ulizo nyinyi kenizo, haba. Ebe nge kwezi. Ngaritimiziyo, rimwambiyeni ukaya, ngaridjo ndo dja pvanu, recommande mbapvi ezidjiriyo, rimwambiyeni ukaya eza Fahami ketsi haki, eza djiri Marseille, rikahenda ho za deni, eza Wambadjini, c'est honteux, c'est honteux, c'est honteux. Hauka pvadje mneka wa association, wadjuwa mela ni Mbadjini, sho Wambadjini wenda Itsandraya, walatsi Wambadjini. Yapvo ngeonesa ukaya, e Komori ndja bomvi, e Komori ndja shonga, e mnashioni katsuka mnashioni, e mfanyada katsuka mfanyada, e mndru mndru hazi katsuka mndru mndru hazi, e mnedjana katsuka mndru mndru hazi, sha zinu ngezo piya Azali na ne parti hahe. Zinu ngezo piya Azali ne parti hahe. Ni mara muna bido kaya, ngamzomao, ngamzomao, ngamzomao. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngaridjo onana maudu tsena, insha Allah. Eka rama ya Mungu, eka ridi hazi ni ridja rivumwa, rilimba hindru, riswali, ngaridjo mwelezani eza djiri hunu Paris, ngaridjo onana maudu no shao, insha Allah. Assalamu alaikum.